Ассаламу Ӏалайкум. Делера салам-маршалла ду шуна, вежарий. Со Рамсера Хьамид ву. Вовзачарна вевза со, ца вовзачарна хӀинца вовза а вевзар ву. Со кху Рамсехь йолу чеченский культурный центр «Вайнах» царна цхьацца белхаш беш хьавогӀуш масех шо ду, общественно-молодёжная организация лелош. ТӀаккха основной со вовзачарна ма-хаъара, цхьа кху агӀора, цхьа вайнаш, цхьа арахь бисна, цхьа кехат доцуш, только хьабаьхкинчарна гӀонехь, диканехь цхьа гӀо-накъосталла деш лелаш ду вай. ТӀаккха вайга цхьа кхайкхам бинера. Кхуза Францехь вай цхьа нохчийн зуда ю. Хьаеана дукха хан яц иза, естественно, тӀелаьцна а яц иза хӀинца. ТӀаккха кхаа беран царна ю, цу кхаа берах цхьа бер могуш доцуш ду цунна, именно инвалидность йолуш. ТӀаккха иза цхьа вай гӀуллакх, цхьа квартираш, хӀуманаш сдавать еш, цхьа ситуацеш вайнех. Иштта цхьаьнгара квартира снять йина, цу чу яхана хьал ду цунна. ТӀаккха цу квартирах ахча-м дӀадала ницкъ ца кхочуш, иштта цу чуьра араяла езаш я цхьа агӀо бан безаш хьал долуша, вайца цхьа иштта связи бойлийра уьш. ТӀаккха иштта ахчанца гӀо-накъосталла оьшуш хьал дара цигахь, цхьа хотя бы 700 евро. Суна хаьа, массаьргахьа шай-шай цхьа проблемаш ю, тӀера Дела гуш ву, со проблемаш йолу йоцуш лелаш вац, сан сай листа а ца ларалуш шорта проблемаш ю. Но иштта шен хьала цхьа уже нахала даьккхина, цхьа нахе кхайкхамаш бан безачу хьолехь, цхьа балехь волу сагана букъ беттий я нацкъара Ӏайи, как бы, агӀонаш бац. Вайна ма-хаъара, вай къоман кху аренца а шорта проблемаш эцна лелаш бу нах, дӀатарбелла бац, тӀелаьцнаш а цхьаннахьа дӀатарбелла а бац. ТӀелацаза дукха нах бу хӀинца а. ТӀаккха до цӀахь виснаш а кхин баш моз дууш Ӏаш бац, шайн кхузигахь цӀахь а шен дерг долуш ву, доцург доцуш ву-кх, шен къел ю-кх цуьнгахь ерг. ТӀаккха вайна ма-хаъара, аренца кхаа беран царна ша хилара, иза уже цхьа йоккха проблема ю, тӀелаьцна а яцахь, цу кхаа берах цхьа бер могуш дацахь, зуда ша как бы цхьа 30 шаре сов иккхина, молодой зуда ю иза. Иштта цунна гӀо-накъосталла дан агӀо безара. ТӀаккха массаьрга телефон етташ хӀара хьал дийца ца дийца, иштта хӀара видео яьккхина кхайкхам бийр бара ас. Кху Рамсера а боцуш дехьара-сехьа сан вовзаш болчу нахе отдельно дехар дара сан, цхьа массо а цхьа группанаш чу тайсий, цхьа дӀасакхийса оьшуш хьал дац шуна хӀара, со вовзачаьрга боху шуна ас. Делахь, вежарий, аша шайн иштта близкий круг юкъахь дӀасахьакхина, и хӀума дӀасахьахдина, цхьа шайга толуш кепара гӀо-накъосталла дина иштта дакъа лаьтташ доккха гӀуллакх дора аша. ТӀаккха шуна ма-хаъара, хӀара хӀумаш дехьара-сехьара часто хила-м хуьлу хӀара, но цхьа орца ваьлла цхьамма ца лисча, цхьамма дӀа ца кхехьча ца долу хӀара гӀуллакх. ВаллахӀи, иштта дӀавахьа а хиъна, цхьа финансовый гӀо-накъосталла оьшучу хенахь, иштта и кхайкхамаш бан хала хуьлу шуна иза. ТӀаккха цхьа мича-мичана уже дийца ца лаьа суна иза, именно со вовза вовзуш, ас хӀун леладо хууш болчу нахе ду къаьстина. Уже цхьа дош довр долчуьнга, цхьа цунах цхьа еха, цхьа дискуссеш хир йолчу метте уже дийца ца лаьа, и хӀуманаш хоьттий, и хӀуманаш дуьйций, в итоге как бы туьма делла а, ши туьма делла а, цу юкъе гӀо-накъосталла лоцуш ца хуьлу и нах дукха а беш. ТӀаккха дийцина а дан хӀума ду аьлла ца хета суна. ТӀаккха и муьлхачу городехь юй, цӀера мичара юй, иза а кху видео тӀехь дуьйцур дац. Нагахь санна цхьа гӀо-накъосталла дан гӀерташ саг валахь, соьца связи ваьллачарна дийца цхьа проблема йолуш хӀума дац иза. Ну, хӀинца буквально кху бӀаьста, кху Ремсехь цхьа палаточный городок йолуш иштта цхьа ситуация яра, царна цхьа гуллуш ахчан тӀола, цхьа суна цхьа цу юккъахь как бы кху Ремсехь мел волчунна, вуьш цигахь эцу балехь болчу нахана дӀаюьйцуш, схьаюьйцуш, хӀара хӀунда веаний, иза хӀунда веаний бохуш цхьа декъаза хӀуманаш дукха дуьйцу вай. Дийрига цхьа хӀара ду аьлла цхьа доккха хӀума а ца хуьлу вай. Дукха болчара вообще дан а ца до. Но тем не менее къамел дукха до вай, кхетайо, цхьа декъаза къамелаш дарах, цунах вайн цхьа интерес йолуш, я вай цхьанна метте цхьа проблеман, как бы, йома йиллур йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха цундела иштта именно со вовза войш, вай лелош дерг хӀун ду хууш болчу нахе бу хӀара кхайкхам. Делахь иштта орца довлий, гӀо-накъосталла дахьара аша цу зудчун гӀо дан. Я цу зудчун хӀинца дӀа араяла езаш ситуацию, иза цу чуьра дӀа ара а яьккхина, кхин нах цу чу буьтур болуш, я цу зудчо как бы шен дӀадала дезаш долу ахча дӀалур долуш. Шен ницкъ кхоччул, как бы, иштта дӀалуш Ӏина и цу чохь, хӀинца, как бы, ша цу чохь яха меттиг боцуш, я и дала ахча а доцуш, тӀелаьцна яц и зуда. Иштта хьал ду тӀаккха. Ас юха ма-аллара, со дехьа-сехьа вовшашара, иштта шайн круг юкъахь дӀасахьахина, иштта вашалла дахьара аша, кхуза со волчу меттехь, иштта гӀо-накъосталла дийр долчу нахе виссо а хир вара. Тахана вайна ма-хаъара, вайн шега хьаьжжина хӀора сагана, как бы, цхьа дуста вай дуста. Ша вовхах валахь, тахана ша верг вовха Ӏаш ву моьттуш. Ша гӀийла волчунна, тахана шегахь цхьа бала болчунна, цунна иштта гонахьа нах бу я хууш, делахь, иштта сан хьал хууш цхьа а вац те, иштта гӀо-накъосталла хир дацара те бохуш, хьаала эхь а хеташ, иштта шайн бала хьоьгуш чекхбовлу вай нах. ХӀинца гой, хӀара хабар хӀокху Ремсана дика генара деана ду. ТӀаккха Францера ду и хабар. Ну, генара ду. Цигахь а нохчий боцуш дац. Шен къомах дог лозуш, сагехь болу баланах кхеташ, ша луш долу хӀума ша шена сагӀина луш дуй хууш, къематчу дийнахь шена карориг шен Ӏамали, шен сагӀи дуй хууш болу нах кӀезиг бу вай. Дийцам дуьйцу иза, как бы, ну, вайна ма-хаъара, хӀара хӀума тӀе Ӏоттаделча, цхьа гӀо тӀедеача, хаьа, хьан накъост мила ву, гергара мила ву, багахь цхьа дийцина ца Ӏаш, цхьа карош волу нохчий, ца карош берш алсам болуш иштта ситуаци хуьлу. Цундела цхьа хӀокху со волчу меттехь иштта дийцча, ларалур ву аьлла ца хета со, хӀунда аьлча цига хан яц цигахь иштта мелла а сихо гӀо-накъосталла дан дезаш хьал дара. ТӀаккха и соьга хьааьлла а дукха хан яра, со хӀара вукху доло а ца ларалуш, со балха иштта мукъаваьлчий бен, хӀара хӀуманаш леладан хӀинца лара ца ло сан. Вакансеш хӀума йолчу хенахь активно дийнахь, буса а цу гӀуллакхана тӀаьхьаваьлла лела карахдолу, ну, балхахь хилча, иштта хӀуманаш леладан хан ца хуьлу. ТӀаккха иштта ситуаци яра, и ахча нагахь санна дехьа-сехьа иштта гӀо-накъосталла деш нах хилахь, цкъа цхьамма шегахь вовшах тохахьара аша со вовшашара. Юха иза я соьга хьатесса, я непосредственно цу зудчунна дӀатесса, хӀун дийр ду? Барт бийр бу вай, хӀунда аьлча цуьнан шен электронный счёт ю, яц ца хаьа суна, карта хӀума ю цуьнан. ТӀаккха цундела пока под вопросом, ну, иштта кху юкъа дакъа лаца луучо дакъа лаьцча, иштта тахана вай бусулба йиш ю цхьана балехь. Юххе даьхна бераш долуша нехан махкахь арахь йисана. Иза, вежарий, тахана хан яц вайгахь хӀара гӀуллакх иштта даха а дина, иштта паргӀат дӀадахьа. Цхьа жимма сихо листа езаш проблема яра иза. Именно человек, который сдаёт квартиру, цунна иза кху махкахь вац, кхузигара дӀавахана ву, иза иштта мелла сихо ахча оьшуш хьал дара. ХӀара цу чуьра и зуда араяьккхина, цу чу кхинарг витар волуш цхьа ситуация ю, цунна ахча дӀа ца делча. Шуна ма-хаъара, аравала агӀо бац до последнего бераш санна волчу стеган, тем более зудчун. Ша цхьаъ хилча, бож стаг хилча-м, как цхьана кепара чекхвер вара. Ну, зудчун бераш санна агӀо яц. Иза уже эрна арахь йисинчу санна хьал ду цуьнгахь. Просто хӀинца неӀар сехьа, дехьа хилар доцург. ТӀаккха хӀара сайга решить ялур йолуш вопрос, проблема елахьара, валла, аса хӀара нахе дийца а дуьйцур дацара, я хӀара цхьа деха, цхьа массаьрга телефон етташ дийца хан елахьара иштта. Цхьа хӀума дара и дан. Но хан яц цу хӀуманна, цундела иштта со дехьара, сехьара вовшаш берш а тӀехь дӀа юкъ а тоьхна, цхьа иштта кхайкхам бина, цхьа агӀо ца бича ца болуш хьал дара. Иштта кху хӀуманна тӀехьа оцу зудчун гӀо деш, гӀо-накъосталла лацахьара аша, вежарий, доккха гӀуллакх дора аша. Тахана цу зудчуьнгахь болу бала бац вайгахь, вай проблемаш елахь а. ТӀаккха вай дӀа ша верг тохавелча, цу зудчун и проблема решить йийр яра вай. ХӀокху тӀехь хӀара къамел дерзадо ас, кхин цхьацца гӀуллакхаш ду сан листа дезаш. Шуна массарна хӀокху къамеле ладогӀар АллахӀ реза хуьлда. Массеран Ӏадика йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.